Aql-aɣ srid dagi di temdint n Tizi, anda tili, amkan anda tili la projection. Ad nettwali aṭas i d-itterzun ar dagi, yettmenni lferḥ d win ay ikemmlen, win ara idumen, anida terbeḥ la JSK ass-agi ad terbeḥ, nettmenni dagi nessaram. Aql-aɣ srid si d match-agi, ma ad nesmekti kan, di temdinin akk, un peu partout dagi di la Kabylie, tella la projection, ama di temdinin, neɣ timecṭuḥin, di tudrin, akken nwala, isallen ad ttawḍen. Tout le monde ara iwalin timlilit-agi. Ad nettwali dagi l'espace-agi ameqqran i d-ittuheggan dagi ilmend n temlilit-agi. Idumen ttnaɣ di terbaɛt la JSK ad tḥar la coupe-agi. Ad nesmekti kan aql-aɣ dagi di la gare routière n Buxalfa, d tama n wannar ajdid la JSK, i nettwali kan deffir-i. Nettwali aṭas n lferḥ. Azul, ça va? Ncallah ad tt-id-nawi. Ncallah. Ah oui, ncallah. Voilà, nettwali dima ad nettkemmil. Dima ad nettkemmil dagi di Tizi Uzzu. Nettwali aṭas n lɣaci d-yusan. Vraiment, d ayen yesferḥen. Ncallah aseggas-agi d tis tmanya, tzekra f lɛedyan, même si nekni ur ken-nekrih ara, mi kenwi tkerhem-aɣ. Tugim ad ɣ-tacceptim, nekni nqebel-iken, kenwi tugim ad ɣ-tqeblem. Mais on s'en fout. Ur nḥerr wala d yiwen. Nekni l'essentiel ad nawi tis tmanya, wa tefreḥ tamurt taqbaylit. Win iferḥen yid-neɣ mreḥba, wayeḍ awar timlilit, akken i s-yenna Mellal. Awi jebden amrar ixef-is, ata d aggar ɣur-i. Akka nekni. Akka nekni. Ad tesberḍeɛ. Ad tesberḍeɛ. Ad tesberḍeɛ. Aywa. Ça va, L'ambiance, ça commence, la Tizi Ouzou.